الحمد لله، الحمد لله الذي قوله الدرة لا يمكن أن تشترى من أمواله بالقصر، والقرآن فيه هداية الغرة وموعظة وفرح لمن كان يرجو الله والآخرة. وصلاته تعالى وسلامه سيدنا محمد ذي خصال عطرة وأسوة باهرة وعلى آله وصحبه البررة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Kata-kata takzim penghormatan lôn tuan, yang pertama sekali yaitu kepada Teungku Imum, juga kepada tokoh-tokoh agama nyang na dalam gampông nyoe, dan penghormatan lôn tuan juga kepada gurée-gurée nyang na di sinoe, dan penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Geuchik, Tuha Beuet, Tuha Lapan, dan juga kepada seluruh perangkat-perangkat desa lainnya, dan penghormatan ulôn tuan nibak malam nyoe wabil khusus kepada seluruh jamaah hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Izinkanlah watée ulôn tuan siat untuk ulôn dong di hadapan ulôn droe dan ingin lôn menyampaikan sedikit mauizah hasanah dan lakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala beupeurguna bagi diri ulôn tuan dan juga beupeurguna bagi seluruh jamaah yang dirahmati Allah. Teuma bak malam nyoe sigohlom lôn keuneuk peugah haba teuleubeh jiôh deungon ulôn droe. Lôn bak malam nyoe teuleubeh ilée keuneuk peuturi droe lé deungon ulôn droe nyang na di sinoe. Nan ulôn tuan Teungku Khairil Azmi, lôn beurasal dari Rubèe. Dan nyang pat ngon lôn nyang dong di pusat nyoe nan gobnyan Teungku Syakban Alba, gobnyan beurasal dari Kota Sigli, Gampông Benteng. Adapun kamoe nyoe dari Dayah Darul Munawwarah, Kuta Krueng Ulèe Glé, nyang alhamdulillah sampoe 'an deungon malam nyoe mantong geupimpin oleh Abu Haji Usman Ali, atau nyang ka seuréng geutanyoe deungoe-deungoe, yaitu Abu Kuta Krueng. Adapun tujuan kamoe nibak malam nyoe meulangkah keunoe bak teumpat ureuëng droe, nyang peurtama di kamoe ingin meusambong silaturahmi deungon ureuëng droe nyang na di sinoe. Nyang keudua, di kamoe ingin beubagi iéleumé deungon ureuëng droe, walaupun kadang leubeh jarang ureuëng droe, walaupun kadang leubeh malém ureuëng droe. Ata nyang kamoe peugah cit memang ata nyang ka jiteupeue. Walaupun meunan kamoe bak malam nyoe ingin sangat beubagi iéleumé deungon ureuëng droe. Teuma bak malam nyoe lôn rayeuk that meulakée meu'ah. Kareuna nyang dong ikeue ureuëng droe bak malam nyoe bukanlah sidroe ureuëng nyang carông pidato. Nyang dong ikeue ureuëng droe bak malam nyoe bukanlah sidroe ureuëng nyang carông peugah haba. Teutapi malam nyoe neupatéh ataupun han, peucaya ataupun tidak, nyang dong ikeue ureuëng droe bak malam nyoe na kheueh sidroe aneuëk miet nyang teungoh dimeurunoe peugah haba. Maka jih eunteuk 'oh watée lôn peugah kadang-kadang na nyang salah, nyoe lôn lakée meu'ah. Kadang 'oh watée lôn peugah eunteuk teupéh até ureuëng droe, nyoe lôn lakée meu'ah rayeuk that. Kareuna geugantoe miet peugah haba ngon miet, nyang salah-salah, anoe-anoe jipeureulakô, nyang meunan cit malam nyoe. Cuma nyang pat nyan na kamoe bang blok, buat pun kenapa dari nyoe. Nyan amplop, neuboh ala kadar seudeukah daripada ureuëng droe untuk pembangunan dayah kamoe. Nyan nyang ka neupeu nyang meuikhlas tu. Bebe na ikhlas neupeu tu. Teuma teungku bak malam nyoe tu hana péng lé. Nyang na lôn meuh seumayang bak jeuet, nyang pih jeuet cit. Hai kadang hana péng. Di kamoe pih hana dawa-dawa, biar neupeu mah. Bèk meudaroe lam buih tu. Hadirin ibu-ibu sekalian, umi dan ayah yang berbahagia. Sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumi, nyang bahwa bulan suci Ramadan nyoe merupakan bulan nyang peunoh deungon fadilah. Bulan suci Ramadan nyoe merupakan bulan nyang peunoh deungon keistimewaan di dalamnya. Saking le that fadilah nyang teudapat di dalam bulan suci Ramadan, Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Lau ya'lamun nasu ma fi Ramadan minal yumni wal barakati, la tamannau an yakuna haulan kamilan," neupeugah. Andaikan jiteupeue lé umat lôn dumna keuleubehan-keuleubehan nyang teudapat di dalam buleuen suci Ramadan, la tamannau, niscaya sunggoh akan jilakée lé umat lôn buleuen suci Ramadan nyoe ban sithon bubulok nyang ban le mak. Di antara laén Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Annal tasbihah wahidah fi syahri Ramadan," neupeugah, sigoe tameutasbeh di dalam buleuen suci Ramadan, afdalu min alfin fi ghairih, leubeh gét daripada 1000 goe tameutasbeh nibak buleuen-buleuen nyang laén. Leubeh gét mak, kon sama gét, leubeh gét daripada 1000 goe tameutasbeh nibak buleuen-buleuen nyang laén. Nyang ban le fadilah nyang teudapat di dalam buleuen suci Ramadan. Di antara seukian banyaknya keistimewaan yang terdapat di dalam buleuen suci Ramadan, lôn bak malam nyoe ingin lôn berbicara deungon ureuëng droeneuh tiga keistimewaan yang terdapat di dalam buleuen suci Ramadan nyang bék sagai-sagai talewati di geutanyoe. Nyang keuh teuma teungku nyang lhée boh nyan. Nyang peurtama, bulan suci Ramadan nyoe meurupakan momentum ataupun keuseumpatan bagi geutanyoe untuk tabeureusikan diri geutanyoe daripada desya-desya. Baik itu desya nyang tapeubuet seucara seungaja, atau itu desya nyang tapeubuet seucara tidak seungaja, baik itu desya ubit ataukah itu desya rayeuk. Meu'ah cakap lôn peugah bak meutuah, mungken di geutanyoe di luwa buleuen suci Ramadan pernah meuninggalkan seumbahyang. Mungken di geutanyoe pernah takeubah seumbahyang, baik itu seumbahyang suboh, atau itu seumbahyang luhô, ataukah itu seumbahyang asa, atau itu seumbahyang meugreb dan seumbahyang isya. Deungon seubab tatinggai banmandum seumbahyang nyan, ataupun deungon seubab tatinggai salah saboh seumbahyang nyan, geutanyoe beudesya deungon Allah Subhanahu wa Taala. Maka cuba mak meutuah, nyoe buleuen suci Ramadan ka tarumpok di geutanyoe, takada mandum seumbahyang nyang ka pernah tatinggai. Karena desya tinggai seumbahyang nyoe han amphon deungon seumata-mata tamoe, han amphon deungon seumata-mata takieb, han amphon deungon seumata-mata tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya lôn," nyoe han amphon mak meutuah. Desya keubah seumbahyang hanya amphon deungon satu caranya, yaitu deungon cara takada mandum seumbahyang nyang ka pernah tatinggai. Teuh dali teungku nyang wajéb kada seumbahyang. Meunyoe peureulée keudali malam nyoe lôn peugah. Ingat ulôn tuan Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Man nama au nasiya 'anis sholati falyusalli idza dzakaraha." Soe sibarangkasoe nyang teungeut ataupun tuwoe daripada seumbahyang, "falyusalli idza dzakaraha," maka heundak seumbahyang ia keutika jaga, maka heundak seumbahyang ia keutika teuingat. Nyan dali nyang wajéb kada seumbahyang. Teuma bak hadis nyoe nyang na neupeugah lé Nabi, seumbahyang nyang tatinggai deungon gara-gara teungeut dan seumbahyang nyang tatinggai gara-gara tuwoe. Adapun seumbahyang nyang tatinggai seucara seungaja nyoe hana neupeugah. Teuma pakiban huköm teuhadab seumbahyang nyang tatinggai seucara seungaja? Nyoe bak hadis nyoe mak dibeurlakukan kias. Dum teungeut ngon tuwoe wajéb takada, meunyoe seumbahyang nyang tatinggai leubeh aula untuk wajéb takada. Teuma neupeugah lé ureuëng droe, "Teungku, lôn hana watée keu lôn kada seumbahyang, kareuna lôn sibuk that-that, uroe lôn jak u blang, uroe lôn jak meukat, uroe lôn jak u glé, hana watée keu lôn kada seumbahyang." Meunyoe takira hana watée, tanyoe sabe-sabe hana watée mak meutuah. Teuma saboh cara nyang sangat mudah untuk takada seumbahyang, yaitu lheueh taseumbahyang nyoe bék lé tawét. Meuseu suboh, lheueh taseumbahyang suboh bék lé tawét, tabeudôh dua rakaat teuk takada seumbahyang suboh. Lheueh seumbahyang luhô bék lé tawét, tabeudôh sigoe teuk untuk takada seumbahyang luhô. Lheueh seumbahyang asa bék lé tawét, tabeudôh sigoe teuk untuk takada seumbahyang asa. Nyan meunan tapeubuet seulama 2 thon. Meunyoe brok kon nyang tatinggai seumbahyang 2 thon, insya Allah Taala seumbahyang geutanyoe habéh teukada. Maka peugunakanlah watée bulan suci Ramadan nyoe deungon sebaik-baik mungkin untuk takada mandum seumbahyang geutanyoe mak meutuah. Hadirin ibu-ibu sekalian, bi dan ayah yang berbahagia. Nyan poin yang pertama. Yang kedua, bulan suci Ramadan nyoe merupakan momentum ataupun kesempatan bagi geutanyoe untuk meningkatkan diri geutanyoe dalam mengendalikan hawa nafsu.